На железной скульптуре запечатлены образы тех, кто, не жалея своих средств и сил, помогал беженцам из Пригородного района холодной осенью 92-го года. Этот памятник имеет особое значение для жителей Алкуна и Мужичи. Именно на этом месте во время трагедии 1992 года ингуши, спасаясь от нападений, переходили холм и искали у своих братьев-земляков безопасность и помощь. Укхаза хьалкхаччалца мара никъ бацар. Укхаза хьалкхаччалца мара машен яцар укхаза хьал. Вешта хьал тропаш яр. Цу тропаш духьал ухаш, укх Эсчож оал оаха, укх Кхаь-Юртара, Галашкара, Мужичера, Алкамара кагий нах. Цу хана уж духьал ухаш, переправаш наводить деш, хинаш дӀадетташ, цхьа Урал машен йолаш цхьаъ вар укхаза. Дехьа йоагӀаш машен, дехьа йоагӀаш гӀаш, говрашца духьал ухаш, марха бехкаш, нах Ӏокхувлаш. Укхаза цига йоагаш, еш кхехкаш, доахан доадеш нахана, боахал беш, хӀама юийташ. ТӀаккха укхазара автобусашца нах шоай гаргара нах болаш дӀадига тхо аьннараш дӀа а кхувлаш, моттиг хиннай укхаза. Укх юртара кагий нах цхьабараш, Даьла кхеле дӀа а бирзаб укхаза къахьийгар, укхаза лаьца шийла нах, лазараш лаьца. Памятник установлен именно на том месте, где находился пункт сбора. Его возвели 7 лет назад в благодарность сельчанам за их сострадание и помощь. Однако за это время памятник обветшал. Краска выцвела, плитка потемнела, а зелёная зона заросла сорняками. Меценат Ибрагимбеков пожертвовал средства на восстановление памятника. Цо юртдас хьаяхачох, сона сайна бӀаргавайна вац цо из, юртдас хьаяхачох, из вай ер обновить даьр, ер моттиг карта басар хьакхар, эшаш йола хӀамилгаш дӀатӀаехкар, укхаза е къахьийгар, е моттиг вай дийна долча хана йицъяла йиш йолаш яц. Подвиг ингушей останется в памяти потомков на многие десятилетия. Кроме того, туристы, которые часто приезжают в горы через Ассиновское ущелье, смогут узнавать об этой истории. В дополнение к монументу меценат профинансировал реконструкцию и памятника грузинским строителям дороги, которые первыми начали прокладывать путь в 1994 году с равнины Ингушетии в горы. Восемь строителей были жестоко убиты неизвестными. В их честь памятник здесь установили в 2000 году, а сейчас он полностью преобразился. Его облицевали камнем. Здесь появился родник, уложили тротуарную плитку и установили лавочки. Никъ хьалбуллаш, укхаза никъ бацар хьалха. БархӀ саг ваьллавар укхаза цу дийнахьа, е никъ хьалбуллача хана укхаза бульдозерца шоай болх беш, уж бохкаш, укх хьо никъ яр гарца хьаарадитта, бархӀ саг вийнавар, хьан вийнав ца ховш, гӀала бехк боацаш ба. Строителаш бар-кх, цхьа главный инженер волаш вар цу юкъе. Вешта простой ба, рабочаш бар. Тхо хьатӀакхаьчача хана гаьна хьадитта автомат, герз хьадитта да лакхера, кхы а добивать баь бар уж. Укх никъ яр герз хьадитта. Царна хьабаь, иштта царна в память хьабаь родник ба ер. Эти места стали важной частью историко-культурного наследия Ингушетии. Оба памятника расположены вдоль туристического маршрута в Джейрах. Мадина Цора, Адам Гулоев, Акрамат Досхоев, Магас, 24.